Nabi neutanyong bak Allah, "Ya Allah, soe teuma ureuëng nyan nyang hina, nyang tukang peuhina Islam, nyang jeuet keu pengkhianat dalam Islam?" Antara ureuëng nyang khianati deungon Islam, "Fazalikal ladzi yadu'ul yatim." Geupeusigoe jaweueb lé Allah, soe ureuëng. Jangan pernah katakan kafir itu baik. "Innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum liyusaddu an sabilillah." Kafir blah deh laôt, blah noe laôt. Demi Allah, ureuëng meuseudeukah han gaséh. Geumeusumpah lom lé Rasulullah, demi Allah, ureuëng peumeu'ah desya syedara, ureuëng nyan han hina. Geumeusumpah lom lé Rasulullah, demi Allah, ureuëng nyang meugantung bak manusia nyang kon bak Allah, sampai ngon maté hana geurumpok bahagia. Jangan pernah kamu merasa takut dengan masalah rezekimu di dunia. Kenapa? Karena Allah sebelum melahirkan geutanyoe u dunia, sebelum Allah Taala geupeulahé tanyoe u dunia, Allah wabah ataupun taun ka barô jih ka na, man barô jih hana soe boh na. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil wahidil ahad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin nabiyil mab'usat wa ala alihi wa sahbihi zawil ulumi wa i'timad. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa qala ta'ala, "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida." Wa qala ta'ala, "Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist." Wa qala ta'ala, "Ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Bil ilmi hayatul Islam wa bil jahli mawatul Islam." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man tafaqqahu fi dinillah, kafallahu ma ahammahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Sadaqallahul azim. Puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana Allah nibak malam nyang mulia nyoe neubri rahmat keupada geutanyoe, nikmat nyang besar, nikmat nyang begitu sempurna, rumoh nyata keupada geutanyoe manusia umat Nabi Muhammad nyang na disinoe untuk taamalkan pemberian Allah berupa iman dan Islam dengan cara nyang neupeumulia lé Allah, yaitu tameurunoe ileumèe agama, nyang deungon ileumèe nyoe kheueh teumasok geutanyoe dalam salah saboh golongan nyang neupujoe-pujoe lé Rasulullah, "Wa may yuridillah bihi khairan yufaqihu fiddin." "Wa may yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Orang-orang yang masih neuiradahkan lé Allah ahli dalam keubajikan, meunyoe geutanyoe mantong neuteurimong lé Allah, mantong neucalonkan lé Allah, keuluwarga geutanyoe mantong neupiléh lé Allah. Seulama mantong na tanyoe dalam dunia nyoe neupeusah lé Allah iman dan Islam nyang na bak geutanyoe, maka Allah akan neubri keuseumpatan keupada geutanyoe, inong dan agam, aneuk geutanyoe, ahli keuluwarga geutanyoe, uroe malam neubantu lé Allah, neupeumudah urusan lé Allah untuk bisa tameurunoe ileumèe agama. Alhamdulillah, bak teumpat geutanyoe bunoe na tadeungoe, ini adalah perkumpulan orang-orang yang neupiléh lé Allah Taala dalam keubajikan. Kiban cara? Deungon cara tapeudeb ileumèe agama, baik deungon majelis taklim, deungon tasiapkan generasi geutanyoe untuk lebih memahami tentang iman, untuk lebih memahami tentang Islam, yaitu tapeudeb balai-balai pengajian nyang na dalam gampông-gampông. Semoga ke depan, dengan berkat iman dan Islam, dengan berkat rahmat Allah, dengan berkat kemuliaan gurée-gurée geutanyoe, almarhum-almarhum nyang ka neuwoe bak Allah, dan dengan cara lé geutanyoe tapeumulia para yatim piatu lagée nyang ka tapeugét malam nyoe, semoga ke depan teumpat geutanyoe nyoe dan teumpat-teumpat pengajian nyang laén akan terus berjaya di ateueh muka bumoe Allah. Nyang seubeunarnya, ureuëng inoe bak geutanyoe kon dubnoe jai. Berarti lôn bunoe teungoh lôn jak keunoe, teubayang lôn ngon jalan, tapi hana teuingat lôn lé pajan. Rupa jih bunoe teungoh duek-duek di dalam, neupeugah lé ureuëng nyoe, nyoe biya droen kali keudua neujak keunoe. Awai beurujih watée jameun na neujak tiga, dalam watée nanggroe teungoh dalam konflik. Watée nyan acara lam blang, teungoh lôn kalon-kalon blang nyan ho ka. Pai duek blang nyan ni? Ngon balée tanyoe nyoe pat? Blah nan, meulasah inan ka hinan? Dalam lahé awak kah pukang. Entah tanyoe keudeh naroh jih watée? Padahai pane. Ka beutôi nyoe meulasah ka teupai tu. Jadi, malam nyoe, alhamdulillah, Allah Taala neupeureumpok lôn keulayi deungon ureuëng droen. Tameudoa bak Allah Taala, udeb geutanyoe nyoe bék sia-sia. Karena Imam Al-Ghazali neupeugah dalam kitab yang mulia, kitab terakhir daripada kitab Imam Al-Ghazali, artinya termasuk karangan Imam Ghazali yang terakhir. Cuman Imam Ghazali berbicara, murid-murid gobnyan mencatat di ateueh pembicaraan Imam Al-Ghazali. Na salah sidroe murid Imam Al-Ghazali geujak teumanyong. Teungoh beuet-beuet, teungoh dalam hal membicarakan ilmu agama, na aneuk murid nyang lakée naseuhat daripada Imam Al-Ghazali bak watée nyan. Maka di ateueh naseuhat-naseuhat nyan, Imam Al-Ghazali neuhôi aneuk-aneuk murid deungon kalimat, "Ya ayyuhal walad, ya ayyuhal waladi, wahai anak-anakku." Berarti ngon até neumarit, sehingga kitab nyang neutuléh buah pikir naseuhat daripada Imam Al-Ghazali akhirnya jeuet keu saboh kitab, kitab nyang ubit, tetapi nyan adalah butir-butir naseuhat nyang terakhir di antara naseuhat Imam Al-Ghazali kepada murid-murid geuh nyan. Kitab nyan hana rayeuk, céh, nyoe binoe kitab. Nyoe kitab nyoe nan nih Risalah Ayyuhal Walad. Artinya catatan tulisan pembicaraan tentang nasihat Imam Al-Ghazali kepada murid-murid. Di antara nasihat Imam Al-Ghazali neupeugah bak aneuk murid geuh nyan, "Ya ayyuhal walad, wahai anakku, al-waktu huwa hayatun." Hai aneuk meutuwah, beutateupeue lé gata banmandum, lôn peuingat ureuëng droeneuh, kheun Imam Al-Ghazali, "Al-waktu huwa hayat." Waktu itu dianya adalah kehidupan. Al-waktu huwa hayat. Watée itulah kehidupan. Uroe ngon malam, nyan keuh nyan nyang geukheun masa geutanyoe meuudeb. Dalam donya nyoe na uroe, na malam. Uroe ngon malam, di situlah letak kehidupan. Maka di antara ureuëng nyang ka udeb dalam dunia nyoe, na ureuëng nyang neugambarkan lé Rasulullah ureuëng nyang seulamat, artinya calon-calon manusia nyang seulamat dunia dan akhirat. Na manusia nyang lahé dalam dunia nyoe, tetapi nyang hakikat dia hidup tetapi tidak punya waktu. Udeb gobnyan na lam donya, tapi gobnyan geukira hana watée. Nyang kira hana watée tho, kon gobnyan kira. Allah Ta'ala neuanggap dia itu manusia tak pernah mengenal waktu. Sia-sia abéh watée gobnyan deungon ata nyang hana berfaedah. Maka Nabi neukheun lé Imam Al-Ghazali neuingatkan kembali nasihat Rasulillah, bék teumasok murid-murid gobnyan dalam keulompok ureuëng nyang neupeugah lé Rasulullah udeb nyang sia-sia. Tameudoa geutanyoe bék rôh dalam kawan nyan. Nyang teuh ureuëng nyang neugambarkan lé Nabi udeb sia-sia. Mereka punya waktu, tapi tak punya kehidupan. Mereka mengakui orang yang hidup, tetapi sebenarnya dia tak memiliki kesempatan. Tho ureuëng nyan, al-alamatu i'radillahi ta'ala 'anil ibadi. Di antara manusia nyang hana geuniet na lé Allah, manusia nyang hana neuboh yum lé lé Allah, baik inong dan agam, tuha ataupun muda, manyak ataupun ka jeuet keu ureuëng tuha, ureuëng nyan hana lé arti bak Allah. Arti jih, peue makna hana arti? Allah tak lagi menganggap dia itu makhluk yang bermanfaat. Meunan-meunan laju, udeb ureuëng nyan dalam donya lagée udeb naleueng. Meunyoe naleueng na cit manfaat, ipajoh lé yungo, ipajoh lé kaméng. Tetapi lé ureuëng nyoe leubeh hina daripada naleueng. Naleueng sendiri na faedah, han item pajoh lé yungo, han item pajoh lé kaméng, mantong item pajoh lé iték dan binatang nyang laén. Tetapi na makhluk dalam dunia nyoe, dia lebih hina daripada rumput ilalang nyang itimoh di dalam blang. Nyang teuh ureuëng nyan, ya Rasulullah, neutanyong lé para sahabat. Lé Imam Ghazali neupeuingat aneuk murid geuh, bék sampai aneuk murid geuh nyan udeb lam dunia nyoe lagée neugamba lé Rasulullah. Neupeugah lé Rasulullah, tanda ureuëng han geutueng lé lé Allah. Artinya, ureuëng nyan hana lé dalam rahmat Allah. Manusia nyan hana teumasok lé orang-orang nyang neuanggap lé Allah Taala orang nyang jatah meurumpok rahmat dan nikmat Allah. Orang itu adalah, meunyoe ka memang Allah Taala neuanggap jih nyan hana peureulée, meunyoe tanyoe han geutueng lé lé Allah, Maka Nabi neupeugah, i'rad Allah daripada manusia nyan dengan cara istighaluhu bima la ya'nihi. Neutanyong lé sahabat, "Pat tateupeue ya Rasulullah tanyoe hana lé geuboh yuem lé Allah?" Neujaweueb lé Nabi, "Istighaluhu bima la ya'nihi." Orang itu akan terlalaikan dengan perkara yang tak punya faedah, baik di dunia dan di akhirat. Tiga tu, wahai adik-adik lôn nyang remaja, wahai para pemuda, wahai para gadis-gadis remaja, wahai para pemuda, wahai mak-mak nyang na aneuk nyang teungoh dara-dara, dan aneuk droe na nyang mantong remaja ataupun nyang muda-muda, juga geutanyoe. Tanyoe jeuet tauko droe teuh. Dari bunoe beungoh sampoe 'et noe hat malam. Dari bunoe beungoh jaga teungeut, nyoe ka poh 10 malam. Dubna na faedah udeb tanyoe nyang berfaedah. Masa nyang tanyoe peuhabéh, masa nyang ka geutanyoe lewati dari bunoe beungoh, bahkan dari nyang ka u likot hingga dengan malam nyoe. Seberapa banyak usia yang kita habiskan, yang usianya habéh bak ata nyang hana peureulée keu droe geutanyoe, baik di dunia dan akhirat. Toh makna habéh watée hana peureulée donya dan akhirat? Lagée habéh watée aneuk muda lawét nyoe, lagée habéh watée aneuk dara lawét nyoe, ipeuhabéh watée, peuhabéh masa bak keudée kupi mantong taeu dan. Meunyoe beurojéh-beurojéh teungku na ureuëng jak jieb kupi bak keudée kupi. Ureuëng agam. Nyoe lawét nyoe inong agam jak jieb kupi bak keudée. Boh pungo-pungo ka. Han ka jeuet meucok piléh keu dara barô, kaya teuh. Meunyoe ureuëng ka geujeuet jak, ureuëng inong ka geujeuet jak bak keudée kupi, geujak peusabé ngon ureuëng banggi kupi, nyan siteungoh agam. Nyan aneuk dara model nyan kon lé inong ban saboh, siteungoh agam. Mita pakat meusoe cit. Ireugam bosok. Man ék cocok meunoe keujadian, adak han cocok, itulah kehidupan. Akhirnya Imam Al-Ghazali di ateueh hadis nyan meunoe neupeugah, "Fa innal imra'a zahabat umuruhu." Sesungguhnya manusia yang habis masa usianya, nyang abéh watée bak ata hana peureulée, gobnyan abéh umu bak nyang jeuet keu rugoe droe keu donya dan akhirat, maka orang itulah yang bermasalah inoe donya, bermasalah uroe akhirat. Geutanyoe tapeuabéh udeb kon di ateueh lima ulikala. Allah menciptakan kita untuk beribadah. Allah neupeulahé tanyoe dalam donya nyoe kareuna tanyoe talakée jak ibadat, geutanyoe tapeugah bak Allah han tapeubuet maksiat. Keunyataan di lapangan uroe nyoe, tanyoe talawan Allah, geutanyoe talawan amanah Rasulillah, di mana letak posisi geutanyoe sebagai manusia? Nyoe beubahaya. Maka alhamdulillah, inoe bak geutanyoe, nyoe gampông Paya Bili nyoe dan sekemukiman Panggôi, na balée peungajian nyang ramé, dan bak malam nyoe na kheueh leubeh kureueng nam boh balée peungajian nyang akan mengambil piala-piala terbaik di ateueh kader-kader nyang baik. Akhirnya geukheun lé Imam Ghazali bak aneuk murid. Sabab aneuk murid Imam Ghazali kon beuta-beuta nyoe. Aneuk murid Imam Ghazali ka rayeuk-rayeuk. Na ureuëng nyang ka lheueh meukawen, na ureuëng nyang gohlom meukawen. Ureuëng nyang jak meuduek-duek deungon Imam Al-Ghazali. Akhirnya Imam Al-Ghazali neupeugah. Peue neupeugah? "Iza zawwaja arba'ina sanatan." Apabila seseorang telah melampaui masa usianya di atas 40, nyoe tanyoe nyang ka tuha-tuha, teumasok lôn ka rhoh dalam keulompok ureuëng nyang neupeugah lé Imam Al-Ghazali, walaupun baru 25 uroe leubeh kureueng. 25 uroe leubeh kureueng, lôn ka rhoh lam kawan nyan. Kheun Imam Al-Ghazali, apabila manusia yang tinggal dalam dunia telah mencapai usia 40 tahun, Kalau usiamu telah masuk 40 dan engkau sedang hidup dengan usia 40 tahun, maka hetong-hetonglah. Peue nyang peureulée teuhetong, فإذا لم يغلب، وفإذا لم يغلب حسنة على سيئة فليتحسن إلى نار جهنم. Meunyoe umu tanyoe ka 40 thon, meunyoe tanyoe umu ka ateueh 40 thon, seudangkan watée takira-kira, tanyoe abéh umu leubeh le bak desya dibandingkan bak buet gét. Meunyoe tapeugét peurhitungan malam nyoe, tanyoe umu 50 thon, tanyoe umu 45 thon, pokok jih ka ateueh 40, takira-kira bak malam nyoe. Soe le tapeuabéh umu bak keubaikan ngon bak keujahatan. Meunyoe meunurot takira keudroe teuh, le abéh umu bak tapeubuet maksiet, فليتحسن إلى نار جهنم. Maka, persiapkan dirimu, wahai laki-laki dan perempuan, untuk tinggal dalam neraka Jahannam. Cukup bahaya. Maka jih bék mayang-mayang. Nyoe udeb nyang ka geujok lé Allah Taala beumeuhi tanyoe udeb. Teuma kiban cara ngon udeb tanyoe beuhi udeb. Nyoe keuh nyoe mungken meunyoe na watée neubri lé Allah keu geutanyoe, taci peugah ala kadar, supaya udeb tanyoe dalam dunia nyoe beuberfungsi. Ureuëng gét geupiléh lé Allah. Meunyoe Allah Taala mantong geuanggab ureuëng nyan gét, akan geupeulalée ureuëng nyan deungon iéleumé agama, akan geupeulalée ureuëng nyan tuha ngon muda untuk peuabéh usia bak na faedah donya dan akhirat. Meunyoe ureuëng hana lé geutueng lé Allah, maka ureuëng nyan akan geupeuudeb dalam dunia nyoe. Udeb mantong udeb, tapi abéh masa udeb bak ata nyang hana peureulée, baik di dunia dan di akhirat. Seumoga beugeupeujiôh tanyoe lé Allah. Andai kata beureugon-beureugon malam-malam nyang ka u likot, geutanyoe le tapeuabéh masa bak ata nyang hana peureulée. Tajak peuabéh watée ngon meu'en game, tajak peuabéh watée ngon nonton-nonton bola, tajak peuabéh watée tanyoe ngon meu'en-meu'en futsal. Lheueh Isya ka jak bak lapangan futsal. Poh 4 malam woe, suboh tan, luhu han, hai syaram tuak, neuraka fitnah, bék tapike hana. Meunyoe tanyoe tapatéh na neuraka, kenapa kita masih berbuat dosa? Ini salah satu daripada kegundahan yang pernah dirasakan lé Saidina Utsman baroe jih. Saidina Utsman merasa heran, Saidina Utsman merasa gundah terhadap perilaku ulah manusia nyang na dalam dunia, padahai bak watée nyan ureuëng gohlom rusak. Peue neupeugah lé Saidina Uman, lé Saidina Utsman? Saya heran terhadap manusia yang yakin dan percaya ada neraka, tetapi dia begitu bangga dengan perbuatan maksiat. Tayakin na neuraka, han tapiôh bak buet desya. Tayakin na syeuruga, han yakin geutanyoe bak taibadat. Itu kategori orang yang berbahaya. Kemudian, seulaweuet dan saleuem tameudoa bak Allah, beuneupeusampoe lé Allah Taala keupada pangulée geutanyoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana Nabi geutanyoe Nabi Muhammad nyang ka lheueh neupeuleumah nilai-nilai cara menyelamatkan iman, cara-cara menyelamatkan Islam, dengan cara Rasulullah berhijrah keluar daripada negeri Mekah menuju dengan kota Madinah yang diikuti oleh para sahabat, beberapa rombongan, beberapa golongan yang mengikuti jejak Rasulullah. Sebab Nabi neuhijrah kon dalam satu gelombang. Gelombang pertama, na gelombang kedua, ketiga, dan keempat. Karena sigohlom Nabi neuhijrah, para sahabat Nabi di Mekah ka kocar-kacir. Di saat Abu Lahab dipeugét pengumuman, di saat Abu Jahal ka diteken di ateueh kesepakatan untuk menghancurkan Islam nyang na di Mekah, akhirnya ureuëng Islam nyang na di Mekah, nyang sajan Rasulullah, berpencar, meninggalkan kampung halaman, kubah nanggroe Mekah, untuk menyelamatkan iman, untuk menyelamatkan Islam. Kon geuplueng geupeuseulamat harta, tapi geuplueng untuk geupeuseulamat agama. Jadi Rasulullah watée trok keudeh Nabi u Madinah, dudoe mengikuti lé para sahabat. Rasulullah telah menampakkan nilai-nilai hijrah. Juga nibak malam nyoe, nyoe aneuëk-aneuëk tanyoe nyang cék-cék nyoe, nyoe adalah mereka orang yang berhijrah. Tanyoe nyang ka rayeuk-rayeuk, pura-pura ureuëng Ansar. Awak nyoe ureuëng Meukah, kareuna udeb susah dalam rumoh tangga. Hana sapeue aneuk, kareuna ayah gobnyan ka geuhijrah u luwa nanggroe, han geuwoe lé seupanjang masa. Dan geutanyoe juga akan taikuti jejak-jejak ureuëng syik ureuëng nyoe. Bandum tanyoe akan meuninggai tawoe bak Allah. Kareuna dalam tamudeb dalam dunia nyoe, dalam atoran Allah, ureuëng udeb dalam dunia nyoe meusti beupindah-pindah. Geupaksakan geutanyoe lé Allah untuk terus berhijrah. Semoga hijrah yang tanyoe lakukan menjadi hijrah meninggalkan yang kurang baik kepada yang lebih baik. Geutanyoe phon tahijrah dari rahim ureuëng syik keunoe u donya. Watée sigohlom na dalam rahim, tanyoe geupeuhijrah lé Allah daripada sulbi ayah teuh, geupeuduek dalam rahim mak. Dari rahim mak geumé keunoe u donya. Nyoe lawét nyoe tanyoe teungoh tamudeb dalam donya. Ini adalah hijrah kita kali ketiga. Setelah hijrah inoe dalam dunia, na siat geutanyoe tawét-wét dalam dunia, geuyue mita keubaikan, beuleubeh gét udeb tanyoe daripada alam rahim. Meunyoe ideh dalam rahim tapajoh darah, adak jeuet trok keunoe u donya tanyoe bék tapeugét masalah. Meunyoe dalam rahim tanyoe tamudeb dalam keuadaan tanpa ibadat, maka trok keunoe u donya beuna ibadat. Hana treb lheueh nyoe teungku, tanyoe akan berpindah tempat. Tanda geutanyoe berpindah, Allah Taala neupinah nyawa, neupeutamong geutanyoe dalam alam barzakh. Itu adalah hijrah geutanyoe kali yang keempat. Kali yang keupeuet, tanyoe tahijrah di dalam alam barzakh. Selanjutnya, kita akan berhijrah kembali dari alam barzakh. Geutanyoe geupaksa lé Allah teubiet daripada kubu untuk menuju dalam blang padang mahsyar. Dan watée ka trok dalam blang padang mahsyar, geutanyoe geuyue selesaikan masalah lé Allah, masalah hamba dengan hamba, dengan cara yang diputuskan lé Allah. Setelah itu, kita diperintahkan untuk berhijrah kali yang terakhir. Kalau tidak syurga, dipastikan akan berhijrah kepada neraka. Itulah azab yang sebenar-benar azab. Semuanya punya sebab, semuanya punya sebab musababnya. Peu kheueh geutanyoe jeuet keu asoe syurga. Tapinah daripada dunia, keluar daripada dunia, kita akan menuju ke mana? Ke alam barzakh ka meuteuntée. Tetapi nyang talakée bak Allah, teubiet tanyoe dalam dunia, adak jeuet beuteubiet daripada keuhinaan, tatamong dalam keumuliaan, artinya beuneubri keuseumpatan geutanyoe lé Allah untuk taduek dalam syurga. Man kiban cara, cara tamita inoe dalam dunia, tameudoa bak Allah Taala beurôh geutanyoe. Toh caranya, biarkan diri geutanyoe berada tetap dalam menuntut ilmu agama, mengenal Allah, untuk benar dalam beribadah. Insya Allah, meunyoe tatem teubiet i rumoh, tabeudôh tajak beuet tiep malam, insya Allah, Allah akan neupinah geutanyoe singoh dari dunia nyoe, taduek dalam alam barzakh. Alam barzakh, alam kuburan nyang geutanyoe tempati akan menjadi warna yang sangat indah, yaitu raudhatan min riyadil jannah. Semoga nyoe geutanyoe nyoe malam nyoe, mak-mak lôn, abang-abang, ayah-ayah, banmandum nyang na di sinoe dan adik-adik semuanya, semoga kita akan menjadi generasi-generasi yang terus berhijrah kepada arah yang lebih baik, sebagaimana cara nyang ka lheueh tameurunoe dalam ileumé-ileumé nyang neupeurunoe lé gurée-gurée. Kemudian, seulaweuet dan saleuem kepada bandum para sahabat dan ahli keluarga. Selanjutnya, rahmat dan keampunan tameudoa bak Allah beusabe-sabe neubri kepada gurée-gurée geutanyoe, para alim ulama yang terus saja berdakwah, mengajak umat manusia untuk terus berhijrah daripada satu tempat untuk memilih tempat yang lain yang lebih aman untuk beribadah kepada Allah. Inilah tugas para alim ulama. Lé gurée-gurée geutanyoe hana bosan-bosan bak geupeugah. Lé ureuëng nyang alim-alim hana berhenti untuk membicarakan, mengajak umat manusia untuk terus melihat mana yang lebih bermanfaat untuk akhiratnya, tidak bermanfaat untuk dunia semata-mata. Adak ka tham that lé ulama-ulama nyoe, lé gurée-gurée tanyoe nyang leubeh tuha, dan gurée-gurée nyang peumeubeuet-peumeubeuet dalam gampông, adak han tatem tulông lé geutanyoe. Na neukalon buet aneuk geutanyoe malam nyoe. Nyoe buet droe aneuk muda. Imeuduek-duek deungon gurée-gurée nyang na inoe. Gurée-gurée seumeubeuet ngon pimpinan balée, ngon gurée-gurée nyang peungon-peungon. Cuma bacut sagai daripada wali murid. Lôn tanyong, rayeuk meupeugah. Rayeuk lucu tabiat. Padum boh balée pengajian na ikot, na nam boh. Daripada 12 boh balée nyang tajok undangan, nyang ikot na nam boh balée pengajian. Padum na habéh péng? 8 juta sekian. Padum na itamong péng bak wali murit? 3 juta. 5 juta treuk pat icok, nyoe keuh nyoe nyang teungoh kamoe seumiké. Korban. Korban peue? Korban harta. Korban perasaan. Nyoe mulai malam nyoe, ya awak nyoe siat treuk ka seumiké pat icok péng untuk ibayeue utang. Sedangkan piala ka imita, nyang penting aneuk nyan beubahagia, beuitem jak beuet. Ini adalah doktrin. Bukan kemauan pribadi, tetapi karena na jalur yang geuarahkan watée dalam dayah, berbaktilah untuk agama Allah. Pat nyang jeuet berbakti, maka berbakti. Beudôh aneuk-aneuk geutanyoe. Para pemuda yang cinta terhadap agama, mereka bekerja sekuat tenaga. Geupeugadôh rasa malée, jareueng that beuhe ureuëng untuk mita seudeukah, teutapi kali nyoe aneuk geutanyoe ka imulai jak ceukéh ureuëng untuk lakée seudeukah. Mereka berani. Kenapa? Karena yang mereka kerjakan bukan untuk pribadi, tetapi untuk agama Allah. Adak teukeudi na ureuëng ejek, adak teukeudi na ureuëng peubit, adak teukeudi na ureuëng peulikot, adak teukeudi ramé ureuëng nyang hana geudukong, beurangkasoe jeuet nyang hana dukong buet lagée nyoe. Nyan kon halangan, Bu. I Nabi watée geudakwah jameun nyang hana dukong Nabi dakwah, Abu Lahab. Apa geuh? Adoe, aduen kandong ayah geuh nyang hana dukong. Geupeukhek lé Abu Lahab, neupeugah barangkapeue. Tapi Nabi tetap tegar. Kenapa? Karena na ayat pedoman dalam Al-Quran. Ayat nyan pertama sekali neupeutreun lé Allah kepada Nabi Muhammad supaya Nabi nyan tegar dalam menghadapi masalah. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. Nyan phon peunilai. Karena pakon geupeutreun ayat nyan, awak Meukah ipeugah Nabi Muhammad jamé nyan. Bék kajak atô kamoe, hai Muhammad. Aneuk manyak mirah droe keuh. Droe keuh kon peunduduek Meukah, wahai Muhammad, droe keuh adalah keuluwarga peundatang. Ureuëng tamong droe keuh keunoe, baroe lahé keuh, bék le that peue kapeugah. Hana kamoe jak deungoe haba droe keuh, droe keuh adalah bukan jenis daripada keuluwarga kamoe. Hana saban darah dua teuh Muhammad, nyan soe kheun awak Yahudi. Di saat mereka menuduh Nabi sebagai tamu, Allah menurunkan bukti Muhammad bukan tamu. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. Muhammad, teunang, geupeugah lé Allah. Hana iturot, hana itusoe-soe droe kawai. Nyan sebenarnya yang pertama sekali mendiami kota Mekah bukanlah nenek moyang mereka, yang tinggal inoe di Mekah adalah nek gata Muhammad. Soe? Nabi Allah Ibrahim dan Nabi Ismail, nyan nek gata Muhammad. Tugaih gata peugah. Hana beutôi. Dudoe treun ayat lom. Ya Allah, han dipatéh, dihina lôn, ya Allah, ipeugah lôn macam-macam. Neukheun lé Allah Taala, "فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم." Rileks. Santai, Muhammad. "فإن تولوا فقل حسبي الله." Kalau seandainya mereka tak mau mendengar apa yang engkau ajak, dakwahmu mereka anggap cuman perkataan yang sia-sia. Bék gundah gata Muhammad. "فإن تولوا," meunyoe awaknyan berpaling, meunyoe awaknyan han patéh, "فقل حسبي الله." Katakan saja, wahai Muhammad, kalau kamu tak percaya dengan apa yang aku sampaikan, aku yakin Allah akan menilai aku telah menyampaikan. Nyoe teungku pekerjaan lagée nyoe sabe-sabe na. Selama donya nyoe gohlom kiamat, selalu saja Orang-orang yang berhijrah untuk memperbaiki hidup kepada arah yang lebih baik, mengajak manusia kepada tempat yang lebih baik, kepada arah yang lebih mengarah kepada surga, maka ureuëng nyan selalu saja dianggap oleh orang-orang yang ada dalam dunia manusia-manusia tak punya berfaedah. Ureuëng ganggu ureuëng laén. Maka bék susah-susah. Lôn malam nyoe lôn jak bi seumangat. Nyang peurtama, ubé mampu lôn. Keunan lôn peugah lôn jak bi seumangat, lôn nyoe manusia yang sempurna tidak. Saya tidak lebih baik daripada ureuëng droeneuh. Biasa, Teungku. Antara lôn dengan ureuëng droeneuh biasa mantong. Lôn ureuëng biasa, droeneuh ureuëng biasa. Cuman tempat geutanyoe berbeda. Ini kebetulan dan hanya sesaat lôn duek inoe. Sigohlom lôn duek awai duek panitia bunoe teh mi. Nyoe sigohlom lôn duek ateueh kursi mirah nyoe, sigohlom ifoto-foto lé awak nyoe, nyoe awai awak nyoe foto ka bunoe cot uroe ka idong-dong bak thon. Ha, ék po nyoe siat, ék po jih siat, tanyong lé nahi. Ha. Ilah siat ka ibi. Siat teuk ka ijak pulang i kursi nyoe. Dan nyoe kon kursi lôn. Geupeuduek siat. Hana lôn dong. Kon lôn beurayeuk-beurayeuk droe, meu'ah beurayeuk mak, ayah-ayah meutuwah. Kon lôn jak peutuha-peutuha droe, kon lôn jak pasang wibawa lôn, lôn jak duek ikeue droeneuh. Teutapi keuadaan kaki lôn nyang gohlom seuhat. Meunyoe ka seuhat kaki lôn, teutap lôn dong. Malée lôn nyang lôn duek. Pakon mantong jeuet lôn dong. Én usia lôn mantong jeuet lôn dong. Teutapi meunyoe lôn jidong, han leubeh bak siteungoh jeuem, nyoe ka payah lôn lakée meu'ah. Kenapa? Karena kesehatan yang memang agak berbeda. Ngon beurukon-beurukon, nyoe meu'ah beurayeuk that. Kepada gurée-gurée nyang seumeubeuet dan kepada ureuëng syik-ureuëng syik kamoe nyang ka neudukong teumpat beuet nyoe. Bék reutreuk seumangat, syedara meutuwah. Allah Taala kaya. Allah Taala akan neutulông hamba-hamba yang ingin menolong agamanya. Sabe neutulông lé Allah. Maka kepada droeneuh nyang seumeubeuet, kepada adoe, gurée, inoe gampông nyang ka neupeutimang keuneubah almarhum nyoe, maka pejamkan matamu, tenangkan jiwamu, arahkanlah alur pikiranmu. Kita bukan di sini, tempat kita bukan di sini, tetapi tempat kita adalah sebenarnya di alam syurga. Persiapkan diri geutanyoe untuk siap taduek dalam syurga. Kiban cara ngat gét siap taduek dalam syurga? Korbankan perasaan tentang kelelahan dunia, óh watée taudeb dalam dunia, bayangkan geutanyoe akan seunang singoh uroe akhirat. Nyan meunan cara tacok pikeran, taböh peujiôh. Untuk berhijrah, peureulée saja na cara, kiat, kaifiat bagaimana kita berhijrah supaya hijrah geutanyoe berhasil. Bék takalon wie uneuen, bék takalon ukeue. Hai adoe meutuwah nyang teungoh seumeubeuet inoe bak balée nyoe, wahai gurée-gurée nyang tinggai di sinoe untuk seumeubeuet, janganlah melihat ke depan, janganlah melihat ke belakang, tak usah peduli dengan lingkungan yang ada. Artinya, buang pikiran itu jauh-jauh. Pakon tapeugah meunan, kadang até tapeugah bak ureuëng, han geuteurimong, tapeugah sagoe nyoe kon, tapeugah sagoe jih kon. Taneuk atra u likot, nyan kon tipe geutanyoe. Taneuk jak ukeue, kadang han tajak, bék tayue jak gaki, pikeran tayue jak. Intang teuh meutheun, intang nyan, cok pikeran, boh beublaih déh ata meutheun nyan. Artinya, tanamkan jiwamu untuk masuk di dalam syurga. Berhijrah, sigohlom tahijrah badan, peuhijrah pikeran ilée. Lagée contoh, nyoe lôn peugah contoh nyoe. Lagée ureuëng kan, ha, nyoe contoh le. Lagée ureuëng keuneuk peugöt rumoh beuraya. Péng han sép, tapi hawa di gobnyan rumoh beurayeuk. Gamba ka lheueh neupeugöt, utôh ka lheueh geumita, bahan ka han sép. Teutapi gobnyan keupingin rumoh nyoe beuleuek. Alasan untuk geupeuleueh macam-macam. Na nyang geupeuleueh gara-gara ka leupah geupeugah bak ureuëng. Insya Allah lôn sép péng keuneuk peugöt ubé na rumoh meukira that. Teungoh peugöt-peugöt, ka abéh péng. Ikheun lé ureuëng, "Peue apa ka neupiôh gob ka abéh péng?" Bék malée geuh. Kheun lé beuh geujak mutang. Ha, Hana göt péng bak geumutang, geujak mutang péng nyang hana that göt. Keupeue? Rumoh beuleuek. Cita-cita gobnyan rumoh beuleuek, beuna cét, beuaman, beulagak. Na geupeumike lé ureuëng peugöt rumoh, keu hék pikeran, hék badan bak geujak mita barang peugöt rumoh, abéh péng, na geupeumike? Na, tapi hana brat. Nyang brat pikeran gobnyan rumoh beuleuek. Meunyoe pikeran ka geupeuleuek rumoh, nyan aneuëk-aneuëk teulat geupeukawen. Pakon teulat geupeukawen aneuëk? Nyang leubeh peunteng bagi gobnyan kon peukawen aneuëk, rumoh beuleuek. Tanoh blang, saboh-saboh petak geupeubloe. Moto, saboh-saboh geupeugala. Bahkan, gobnyan siap geucok ata nyang beurmasalah demi rumoh geuleuek. Nyang taneuk peugah, pakon gobnyan lheueh rumoh, target jiwa geuh beuleuek. Sehingga hana geupeureumeun su beurangkasoe. Beurangkasoe ureuëng peugah hana geupatéh. Gobnyan nyang peunteng pikeran geuh beugleh, rumoh beuleuek. Nyan geukheun teungku, awai dihijrah até, dudoe barô dihijrah badan. Meunyoe até ka item jak, badan ngon harta nyang teuntèe keudroe, asai até ka ijak. Cuntoh laén lom. Sidroe aneuëk muda galak ai keu sidroe aneuëk dara. Reuncana meunikah bak buleuen Safar nyoe, péng ka? Han péng. Nyan gohlom tapeugah masalah mahar. Gohlom masalah jeulamé, gohlom masalah peunuwoe, gohlom masalah kama, gohlom péng angoh, gohlom péng pakat intan linto, le that pu. Susah hai, susah. Étna ukuran susah, han teungeut ilée éh malam. Pakon han teungeut? Mata iduek bak ulée, ulée iduek bak badan, badan meuikat lagée nyan rupa, artinya badan manusia. Iéh i rumoh nyoe, até i rumoh jéh. Nyan hai jroh éh. Iteubiet lé u luwa, ipiep lé rukok, itamong lé u dalam, geungieng lé ureuëng nyang tukang nonton, peue lé ka susah that. Lagée ureuëng ipicrok lé pancuri. Lagée ureuëng iseutôt lé polisi, hana teupeue droeneuh. Hana peugah. Dia gelisah. Watée ka biet-biet reuncana peubuet, nyan nyang ata nyang jimita nyan beuna. Hana méuh droe, ijak cue méuh gob. Nyang peunteng ngon dara barô bék malée. Nyan kareuna hijrah ka kuat. Até ka sepakat, nyan badan ijak keudroe, keubeuranian nyoe akan timoh, keubeuranian akan deuh. Meunan cit tanyoe bak tapeumaju teumpat beuet nyoe. Bék jak pike keu hana udeb. Pike keu udeb. Cara na bak tanyoe, nyang bék meunyeurah. Soe nyang ka mudah that bak jak? Bak talangkah keupada arah nyang leubeh baik, hana mudah. Maka keupada ureuëng syik-ureuëng syik kamoe, ureuëng syik kamoe nyang na inoe gampông, Teungku Keuchik, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh-tokoh masyarakat nyang na dalam keumukiman daerah geutanyoe nyoe, dan khususnya keupada Teungku Keuchik gampông nyoe, Teungku Imum gampông, Teungku Imum gampông nyoe, dan Teungku Imum gampông-gampông laén, para peumuda gampông nyoe dan ureuëng tuha nyang na dalam kalangan geutanyoe nyang ka neudukong acara nyoe, juga kaum muslimin dan muslimat nyang ka neupeuna acara nibak malam nyoe. Teruslah berjuang, dukunglah, beri semangat, insya Allah teumpat nyoe akan berjaya. Hai meunyoe bak ureuëng droeneuh nyang seumeubeuet inoe, gurée nyang seumeubeuet di sinoe, dan meunan cit nyang bantu-bantu, boh pun teupeugah ngon bak ureuëng droeneuh. Neujak ngieng lôn, neuyue jak peugah haba ikeue ureuëng droeneuh. Seubeutôi jih hana payah lôn peugah. Tanyoe sapat tinggai teupeureuji hidayah, sapat teumpat tawiet-wiet, sapat teumpat tamanoe, bahkan tameuduek-duek, sapat teumpat bak kantin. Meunyoe lôn keuneuk peugah bak droeneuh, hana peureulée lôn jak peugah ata nyan lé. Pakon? Seuring neudeungoe-deungoe watée mudi beureuji. Man ék lheueh, ék udeb, ék meunoe, ék meudeh, ilôn sabe lôn peugah. Seulama mantong na watée, mantong na nyawöng dalam badan, jangan pernah katakan itu tak mungkin. Nyan ideh mudi kon ka lôn peuteubiet narit nyan. Udeb nyoe teungku lagée ata tu, pikeran geutanyoe nyoe lagée beusoe beurani. Pikeran nyang na dalam ulée geutanyoe nyan bagaikan beusi seumbeurani. Lagée magnet. Asai tatem teuk ateueh tanoh, iyakin lé beusoe beurani, asai na bibit beusoe dalam tanoh, tetap akan meulengket nyan jih. Meunyoe pikeran geutanyoe tapeugah berhasil, maka nyang tanyoe peujak nyan berhasil. Meunyoe pikeran tanyoe tapeugah hana berhasil, maka nyang tanyoe keureujakan nyan hana berhasil. Otakmu, pikiranmu, cara kamu berpikir, itu adalah magnet untuk menjalani misi hidupmu dalam dunia. Biasa mantong, tajak aju ilée. Ilong ka lagée nyan siat teungeung lé ureuëng droe, nyoe ka lôn peugah bak droe mak, bak adik-adik ataupun bak rekan-rekan nyang saboh peujuangan di MUDI jameun. Watée pakat peugét gang Salafi, idéh MUDI na saboh gang, nan gang nyan gang Salafi. Lôn keupala tukang. Manyang gang nyan uroe nyoe limong boh tingkat. Walaupun hana sempat, lôn bekerja sampai limong tingkat. Tingkat sa, tingkat dua, tingkat lhée. Mantong roh lôn. Lôn jak keurija-keurija. Nyang lôn keurija biet-biet tingkat sa, tingkat dua. Na péng, péng ala kadar. Ka lheueh neupeugah nyoe péng pas-pasan. Óh watée jak keurija, watée keurija singoh uroe, han sép péng. Aneuk miet gotong royong, karena gotong royong dari beungoh sampai teupeu, dari teupeu sampai malam. Ikat beusoe, wiet beusoe, koh uruek. Teuntée saja di aneuk miet nyoe na grah hai. Ijak lé balong jak tanyong. Teungku, kiban, na jih sirap, lagée takeurija bak Jepang tu. Ijih jak tanyong jih sirap, sidroe kubu beungoh kan. Kan nyan nyang meurigén teuh cit. Ka lakée lé, ka lakée ikat inan bak tameh nyan. Maka, hai jih tajak lah pertanyaan lagée meunan. Tetapi karena takalon lagée meunan, ujong-ujong jih, lôn cok sikap. Termasuk dalam kawan nyoe, dalam kawan geutanyoe nyoe na saksi udeb. Sering that, rab tiep malam lôn teubiet ngon gobnyan, ngon Abi Asy'ari Geudong. Gobnyan nyang mé moto, lôn nyang duek di sampéng. Geutanyong, "Oh, tajak teumalam?" Teumalam bak acara di gampông Bulan. Nyan trok keunan mak, hue jalée. Hue jalée. Peue kheun malée hue jalée. Lôn peugah pengumuman nyan hue jalée, panitia dakwah nyang jak u dayah, nyang geujak ngieng lôn meuseu geuyue jak bak dakwah di gampông gobnyan, lôn jak, lôn peugah syarat. Peue syarat? Lôn jak u gampông droeneuh, tapi beuna seumén seukian boh. Karena keupingin lôn beulheueh. Keupingin ngon lôn beulheueh. Keupingin daripada gurée-gurée, beubagaih lheueh teumpat meutuwah nyan. Akhirnya, leumah pikeran. Nyoe untuk ngat nyaman awak nyoe keurija, beuna ie keurija. Beuna kueh biyong, ngat na seumangat walaupun ie seutrop mirah. Pat mita, mita sumbangan. Nyang bak sumbangan jak-jak malam nyan, cok woe dayah. Watée nyan, nyoe ka lôn tungieng nyoe, ka lôn peugah ju lom. Watée nyan buku nyoe mé. Watée nyan 8 ribée yum. Nyoe buku bak jaroe lôn. Nyoe buku khusus, buku di MUDI. Nan ni Umdah. Umdah nyoe bahasa Arab. Meunyoe bahasa Aceh, salah satu hal yang penting. Meunyoe bahasa Arab, umdah geukheun. Meunyoe bahasa tanyoe, hal yang penting. Man malam nyoe kupeuniak peuleumah buku nyan bak kamoe, biya. Nyoe lôn jak peuleumah buku nyoe, karena geucok buku lé ureuëng nyoe ka lheueh neucetak di MUDI, tinggai di dayah hana soe pasarkan. Neucok neumé MUDI tingat lôn, bék habéh péng bak cetak-cetak lôn peugah. Neucok buku nyan neupuwoe jih nyan neupeuék lam moto lôn. Pakon, watée lôn jak-jak pat nyang na peungajian lôn, lôn ci peutaba keu masyarakat. Nyoe malam nyoe lôn peutaba keu ureuëng droeneuh, kon pri kok. Meunyoe pri nyan, meunyoe pri kambi mangat. Meunyoe bloe tumpo waklat. Nyan kheun ureuëng jameun. Nyoe geupeugah inoe masalah mengenal ibadah suluk. Tanyoe ka na tadeungoe-deungoe ureuëng suluk. Lam buleuen puasa ka jak suluk. Óh lheueh nyan na tarekat, na tarekat Naqsyabandi. Artinya tarekat asli nyang neupuwoe u Aceh lé Abuya Muda Wali. Dalam buku nyan na tarekat suluk dan na tata cara suluk. Padub neupeubloe man buku nyan biya, geupuwoe péng bak lôn 10 ribée keu u dayah. Berarti nyan neucok 10 ribée. Nyan man 10 ribée puwoe u dayah. Oh, neujok leubeh. Meunyoe neujok leubeh, nyan berarti nyang leubeh nyan lôn puwoe keu aneuk miet yatim piatu, aneuk fakir miskin nyang na di dayah lôn tuan. Aneuk miet, aneuk yatim nyang na di dayah Rohul Mudi. Padub nyang leubeh. Na le buku? Hana. Meunyoe teukeudi meunyoe na lam moto, mandum daerah 300 boh. Ha, nyang laén ka abéh. Meunyoe teukeudi neucok, lheueh acara teuk neumeureumpok ngon panitia. panitia neucok, bèk jak bagi inoe hat. Ha, gadoh balek-balek ureueng bèe nyan. Ha, meunyo teukeudi meucok, meucok eunteuk. Ha, nyang lôn keuneuk peugah, watèe nyan buku nyoe mé. Lôn mé buku nyan 8.000 pulang keu dayah, karena péng dayah pakai, na geujok péng lé ureueng 20.000, 12.000 lôn pulang keu gang nyang teungoh takeurija. Dengan semangat, até tanyoe ingin berbuat, insya Allah semuanya akan selesai. Meunan cit inoe bak geutanyoe, inoe bak balè pengajian nyoe, meunyo tanyoe taneuk peugöt balè nyoe beuleubeh sempurna, taneuk peugöt balè nyoe beuna beujeuet keu balè, beujeuet keu dayah meuteue, beuna bilék meudua lhèe boh, ngat jeuet iéh aneuk miet karét rayeuk, nyan insya Allah akan mudah geutanyoe kerjakan. Kalau seandainya misi dan tujuan geutanyoe ka meusaboh untuk tapeuleueh teumpat nyang geuridha lé Allah. Sekali lagi, terima kasih untuk semua hadirin yang ka neubantu untuk berhasilnya berjalannya acara nibak malam nyoe sebagaimana nyang ka takalon lé geutanyoe. Selanjutnya, terima kasih dari ulôn tuan. Mohon kemaafan beurayeuk bak adik-adik ulôn tuan, bak mandum aneuk-aneuk meutuwah, gata nyang yatim-yatim, lakèe meu'ah beurayeuk, inong agam, lôn duek lôn di ateueh, nyoe lôn lakèe idin beurayeuk that, lôn mak lôn jak keunoe, nyang brat meurusan lôn kon ngon panitia, ngon awak nyoe. Meunyo hana awak nyoe, jai that alasan bak lôn keu han lôn jak. Pakon hana neujak, Abang Biya nyan kon buet seumeubeuet, kon buet göt, neujak peugah bak kamoe sikrek sapeue nyang na manfaat. Nyoe, tapi lagèe nyoe teungoh han ék lôn jak. Teungoh han ék lôn jak karena teungoh masalah droe lôn. Reuncana lôn istirahat ya. Teutapi carông panitia, itu'oh, itupat keuleumahan, itupat keuleumahan lôn, awai geupeugah, Abiya neujak u Panggôi siat, di gampông Paya Bili na kamoe jok seudeukah keu aneuk yatim biôh sapo, aneuk yatim piatu. Meunyo teukeudi ék na watèe bak droeneuh, neutulông bagi that seudeukah nyan keu aneuk yatim, kareuna meuheuet kamoe neujak neujak bagi seudeukah nyan. Dudoe lôn peugah, meunyo nyan program beusakét lôn jak. Pakon lôn jak? Keu geulantoe si nyak lôn nyang ka meuninggai baroesa nyan pat lôn. Nyang ka jeuet lôn jak. Cuma sidroe geucok aneuk lôn lé Allah, artinya aneuk kandông lôn. Mereka semua adalah anak-anakku. Nyan meunan lôn anggab. Nyang ka jeuet uroe nyoe aneuk yatim di mana pun berada, meunyo meurumpok lôn turi jih ataupun na ureueng peuturi, tetap saya ingin berbagi kehidupan dengan awak nyan. Karena itu adalah amanah. Itu adalah perintah. Mereka ini adalah permata. Nyoe walaupun uroe nyoe hai, oh nyoe, nyoe awak nyoe ka meunoe hi hana meusaoh ka. Teungoh yatim. Meunan-meunan laju hi di, turun kupiah singét-singét. Nyoe, 'oh malam nyoe meunoe beuh. Tapi beuneuteupeu, 30 thon treuk keuchik Paya Bili awak nyoe. Nyoe tanda mandum, hai peuteubiet kaka gini. Nyang brok-brok akai, sabab awak nyoe na peurasaan, mak. Inong agam awak nyoe na peurasaan, cuman mereka tak bisa mengungkapkan. Lôn, lôn kalon, aneuk yatim idéh bak lôn nyang manyak-manyak. Watèe dijak bak teumpat khanduri bak rumoh ureueng nyang na-na péng meuteue, geujak cok lé ureueng nyoe geulakèe idin bak lôn. Abiya, neupeuidin keu lôn neubri aneuk yatim 20 droe. Keupeue? Na lôn peugöt khanduri sigala arwah bacut rumoh. Jeuet, nyang bèk neujak ngon tapak, hana lôn bi. Peue sabab? Meuhai aneuk nyan. Meunyo na ngon jak cok, neutem jak cok ngon moto, cok. Meunyo jak ngon tapak, hana barang. Bèk na neubi bu saboh pingan, yue jak awak nyoe ngon tapak, bah meunan khanduri neupajoh keudroe. Ilôn meunan nyoe nunggu, glah-glah. Beutôi. Ikan peureulèe phala, awak nyoe jrai. Bi seudeukah itu leubeh. Peureulèe tamong syeuruga, geupike kan syeuruga nyan sama dia bloe keu masjid. Mah na buku wahai tu nan muda, kau nan keu dia pina becut. Jujur teupeu. Watèe iwoe bak rumoh khanduri ureueng kaya-kaya, artinya ureueng nyang na-na beulanja, nyang geujak cok awak nyoe, nyan sitrok dayah ipeugah, bilék awak nyan ngon bilék lôn saboh gang. Lôn ilôn lôn cok dua boh bilék, saboh teumpat lôn istirahat, saboh treuk, teumpat lôn duek-duek lôn preh jamé. Blah bilék lôn, bilék awak nyan. Hana, hana ceuk. Cit na cuma bintéh. Inoe lôn duek-duek, blah nan aneuk yatim éh, blah noe lôn éh lom. Ka 4 thon siteungoh, karab 5 thon lôn éh lam bilék nyan, saboh gang ngon awak nyoe. Nyang lôn keuneuk peugah, watèe iwoe bak khanuri ka itamong lam bilék droe, ilôn blah noe nyang pat lôn duek-duek, imeupeugah-peugah. That gawat rumoh nyan. Putra gawat nyang deungon. Hana ka ngieng kipah angén bunoe inan rumoh nyan. Hai na. Putra teuma jeuet keu masalah. Ya, ka ngieng awak kah hana ka eu. Na ka thèe bunoe lagèe kipah angén nyang teubiet ié. Pai bloe lagèe kipah angén nyan. Ilôn kan teungoh lôn duek, ya lôn duek di sampéng. Weueh, weueh, lôn teukhém, teukhém lôn. Ya Allah, ya Rabbi, aneuk meutuwah nyoe meukipah angén ipo ié hantom ié. Dan nyoe keunoe, nyang pat na kipah angén dan kunying nyan, apakah hana ipo ié? Ilôn pih sama ngon awak nyan. Sabab i rumoh lôn hana kipah angén po ié. Artinya mereka begitu heran dengan kenikmatan yang dirasakan lé ureueng-ureueng na péng. Meunyoe teukeudi ijak bak rumoh ureueng nyang leubeh kaya bak nyan, na até bak ruang tamu, nyan até woe inan juga ipeugah lom. Bereh rumoh nyan. Oh, bereh. Asi barang. Kita pajoh mu hana tathèe habéh. Leupie, akan lagèe inoe bak bilék keudè, wala lam punyueng ti teubiet, iteubiet, iteubiet roh. Ikheun lé ngon ni. Nyang keu nyan droe punyueng cit lagèe ka peugah. Ikheun lé nyang paléng saboh macam ngon kawan. Buka, ka kira-kira lé awak kah, mita inati malam itu juga. Nak ada pakai jalimbut, ikan ni pakai jalimbut, na payah hari juga. Hai kulimbut. Ilôn hai mak meutuwah, 'oh watèe lôn deungoe bak nyan na lucu, na gli nyang brat ulôn. Maka uroe nyoe lôn bercita-cita bacut sagai. Beu treuk lôn cita-cita. Leubeh-leubeh cita nyoe lôn keuneuk buktikan ubé mampu lôn sesegera mungkin. Keupingin lôn, lôn keuneuk peugöt bilék keu awak nyoe idéh beunormal. Bèk diéh lam bilék tiplek, lagèe bilék uroe nyoe, bèk ngon kayèe tuha gob meuseudeukah-meuseudeukah. Neumeudoa keu lôn beutrok, beu-ék lôn peubuet, bèk apôn arwah lôn. Lôn keuneuk peugöt bilék beton, bilék beton lagèe rumoh ureueng ju, lagèe rumoh sempurna, beuna kama manoe dalam, lôn keuneuk bloe katho-katho beulagak, meunyoe na péng, ha? Lôn keuneuk bloe até-até, lôn keuneuk peuéh, lôn keuneuk jok ija-ija limbot, bèk gadoh peugah-peugah, meudaéh lam até kibang perasaan. Nyan dum peunasaran di aneuk yatim, aneuk meutui, aneuk ureueng gasien, ngon udép geutanyoe ureueng leubeh péng. Inilah yang ditakuti oleh Rasulullah. Nabi, ya, Allah Taala neupeuingat, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin." Begitu jahatnya geutanyoe di hadapan Allah. Sampai-sampai Allah Taala neucap pengkhianat. Ureueng nyang na beulanja, ureueng nyang na keumampuan, ureueng nyang na péng, nyang han geutem ngieng meusiblah mata keupada aneuk yatim. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, wahai Muhammad, kenalkah olehmu, adakah kamu telah mengenal orang-orang yang mengkhianati Islam? Meunyoe awaknyan udép dalam donya nyoe, Muhammad, Islam sabe-sabe han berjalan secara normal. Islam sabe-sabe terganggu, lagèe keujadian nyang tangieng lé geutanyoe uroe nyoe. Islam uroe nyoe teuhina. Hana lé kafé nyang yö keu Islam, dan bahkan mereka membunuh orang Islam kapan-kapan mereka suka. Keutingat geutanyoe mantong, dubna peudeh, 'oh watèe awak Myanmar ipicrok syedara geutanyoe, ureueng Islam daripada suku Rohingya nyang na di Myanmar, payah geulingkeue laôt, geuék bot, mat abéh minyeuk bak teungoh laôt. Ramé syedara geutanyoe nyang meuiman daripada ureueng Islam Rohingya meuninggai bak teungoh laôt kareuna ka brok manyét, geucok lé ngon nyang mantong seulamat, deuk-deuk droe bak teungoh laôt kareuna ipicrok lé kafé. Akhirnya nyang ka maté geutiek lam laôt, jeuet keu umpeuen eungkôt. Begitu sedihnya orang Islam hari ini. Hana deuh bak mata geutanyoe. Preh beuh, tanyoe ureueng Aceh tareumpok sirasa meunan. Preh. Meunyoe akai lagèe-lagèe akai thot, tareumpok ngieng nunggu, saboh-saboh ipicrok. Nyoe uroe nyoe, lampôh tanyoe ka abéh ibloe lé Cina. Lampôh luwah-luwah uroe nyoe ka ibloe lé awak luwa nanggroe. Nyang peunteng na péng dan ka lheueh ibloe. Walaupun ini itu alasan, tanyoe hana peureulèe taurusan. Nyang teungoh tapeugah droe teuh, Adakah kita siap nyoe aneuk-aneuk geutanyoe nyoe ipicrok lagèe ipicrok gobnyan? Tapeugah han, meunyoe han ci peubuet. Nyang keudua, gohlom abéh ie mata geutanyoe sampôh keujadian ipoh ureueng Islam di Rohingya, tiba-tiba geutanyoe takalon bak TV, syedara geutanyoe ureueng Islam nyang na di nanggroe Cina, awak Uyghur, ipoh, dipeurkosa nyang inong-inong, sampai lahé aneuk miet. Watèe aneuk miet ka lahé, aneuk icok keu peumeurintah, ma didipoh maté. Ini adalah kenyataan, kebiadaban, HAM, pelanggaran HAM terus saja terjadi. Tapi banyak orang menampakkan seolah-olah mereka tak bersalah. Artinya, setuju dengan buet ureueng nyang ka peubuet salah. Óh lheueh nyan lom, gohlom selesai. Gohlom selesai, nyoe tapeugah di Asia. Gohlom selesai permasalahan, gohlom sempat tabantu syedara Rohingya. Teungoh tasampôh ie mata nyoe ka iteubiet ie mata laén, kareuna tangieng ureueng Islam di Cina. Óh lheueh nyan trok beurita, takalon bak TV, geutanyoe meudarah-darah até, teutapi taneuk bantu hana pat tabantu, kareuna kita tak punya kemampuan, kareuna kita tak punya keberanian. Bahkan hana lé keberanian, cuman beuhe bak babah tok, watèe taneuk peubuet han tajeuet lé. Kareuna hubbud dunya wa karahiyatul maut, dalam até geutanyoe terlalu cinta terhadap dunia, akhirnya kita merasa takut menghadapi kematian. Kejadian di nanggroe India, ipoh ureueng Islam di India ngon parang tumpôi dah, ngon parang tumpôi, ipicrok ureueng Islam lagèe ureueng jak lé bui, itôb ngon lumbek bak teungoh jalan. Ini bukan fitnah, tapi kenyataan nyang tanyoe kalon deungon mata ulèe beurita bak media. Geutanyoe juga menderita. Nyan di Asia. Óh lheueh nyan takalon di Arab, Suriah. Óh lheueh nyan lom, kejadian di Yaman. Kejadian-kejadian pat laén sudah berulang kali terjadi. Kenapa itu bisa terjadi? Karena orang Islam pada hari ini tidak lagi peduli dengan tatanan sosial nyang ka lheueh geudakwah lé Rasulullah. Geutanyoe nyang tateupeue peuseulamat droe teuh, tapeugöt pageue manyang-manyang, bèk irampok hareuta tanyoe lé pancuri. Seudangkan aneuk yatim ngon pageue rumoh tanyoe, meunyoe tapeugöt rumoh aneuk yatim, 100 boh lé, meuhai yuem pageue rumoh ureueng kaya uroe nyoe. Meunyoe tabi bu aneuk yatim, sép ipajoh bu sibuleuen sapo lam rata-rata gampông. Nyan ban meugahnya. Mereka begitu bahagia. Ramé ureueng kaya merasa terhormat dengan kekayaan yang gobnyan miliki. Geuék moto lagak-lagak, aneuk yatim di sampéng rumoh, di likot rumoh. Óh watèe geuteubiet di luwa rumoh, seolah-olah mereka tak level. Aneuk yatim idong bak pintoe rot, geupeuék kaca itam nyang han teumbus pandang u dalam. Jangankan geujok seudeukah, jangankan geuundang pajoh makanan, kaca moto han geupeutrön. Di mana perasaanmu, wahai orang Islam, yang kamu mengatakan umat Nabi Muhammad, yang kamu berpura-pura seolah-olah kamu itu telah melakukan semua perintah Allah Taala di ateueh rhueng dunia? Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, yang mengkhianati Islam adalah orang yang tak sayang kepada anak yatim. Nabi neutanyong bak Allah, "Ya Allah, soe teuma ureueng nyan nyang hina, nyang tukang peuhina Islam, nyang jeuet keu pengkhianat dalam Islam?" Antara ureueng nyang khianati deungon Islam, "Fazalikal ladzi yadu'ul yatim." Geupeusigoe jaweueb lé Allah, "Soe ureueng, ara'aital ladzi yukadzibu biddin? Adakah kamu kenal siapa yang mengkhianati agama Islam?" Nyoe pertanyaan jih umum, berarti beurangkasoe lom. Neujaweueb lé Allah, "Hana lôn turi, ya Allah," geukheun lé Rasulullah. Neujaweueb lé Allah Taala, "Fazalikal ladzi yadu'ul yatim," nyang tukang reuloh Islam, wahai Muhammad. Artinya, dengan sebab pekerjaan lagèe nyan akan terjadi kerusakan dalam Islam. Soe ureueng nyan, ya Allah? "Fazalikal ladzi yadu'ul yatim," ureueng hana sayang keu aneuk yatim. Ureueng tiep-tiep boh aneuk yatim. "Wala yahuddu ala ta'amil miskin." Siapa itu orang yang mengkhianati Islam? Orang yang tak sayang kepada para fakir miskin. Geutanyoe takalon ureueng gasien ngon siblah mata. Nyang teuh nyang geukheun ureueng gasien? Ureueng gasien nyang paleng brat adalah ureueng gasien nyang hana ileumèe agama. Kon gasien nyang hana hareuta, Teungku. Gasien hana hareuta nyan miskin gobnyan bak mata manusia. Tetapi yang miskin dalam mata agama, orang yang tak punya ilmu agama. Kita yang punya kemampuan lebih, tanyoe nyang leubeh na ileumèe daripada ureueng nyang hana ileumèe, berbagilah ilmumu dengan orang-orang yang tak punya ilmu. Na ureuëng jeuet geuseumeubeuet, geuwoe dayah jeuet geuseumeubeuet, han geutem peubeuet ureuëng gampông nyang hana jeuet geutakue. Nyoe ureuëng nyoe juga pengkhianat dalam Islam. Ureuëng laén geulawan Islam, geupeubuet desya, nyan kon salah ureuëng peubuet desya toh. Kadang-kadang na ureuëng lam gampông, gobnyan muphom teuntang agama, tapi han geutem tulông ureuëng hana turi agama. Ini adalah juga termasuk dalam salah satu kelompok yang ingin menghancurkan Islam dari dalam. Oleh nyan lom, nyang geukheun peuhina ureuëng gasien, peuhina aneuk yatim, kita punya kekuatan, kita punya kemampuan, tetapi tanyoe acuh tak acuh dengan kehidupan aneuk yatim, acuh tak acuh dengan kehidupan para fakir miskin. Orang-orang yang punya kekuatan, orang-orang yang mempunyai kekuasaan, siapapun mereka, hana peureulée uroe nyoe tajak ucap kelompok mana, daripada orang yang mana, daripada di puna ni, hal nyang gobnyan lakukan uroe nyoe, apa pangkatnya, di mana tugasnya, kon nyan tanyoe tugas pembahasan. Tetapi kita punya kemampuan. Meunyoe contoh lam gampông, keuchik, teungku imum, tuha peuet, tuha lapan, nyoe nyang na inoe. Tolong, wahai ureuëng chik meutuah, pikirkan sedikit. Bék le, bék rôh mantong. Bék rôh tanyoe ureuëng khianat total. Meunyoe andai kata aneuk nyoe tak tahirong, aneuk nyoe hana soe pakoe, aneuk nyoe hana soe hirong, nan teupeu keujadian, nyoe uroe nyoe mantong manyak-manyak memang. Umu awak nyoe mantong SD. Awak nyoe memang uroe nyoe hana jipike sapeue. Tapi neupreh beuh, 25 thon treuk, mereka akan menjadi manusia-manusia yang di luar jalur pikiran geutanyoe uroe nyoe. Nyoe keupeue keuneuk jeuet awak nyoe ukeue. Beuneuyakin, takdir Allah Taala berlaku. Allah Taala akan jeuet neubantu siapa saja yang ingin jeuet neubantu oleh Allah. Tuzillu man tasya wa tu'izzu man tasya. Lam kawan awak nyoe, insya Allah ka han le sidroe. Walaupun uroe nyoe jih aneuk yatim, deuk-deuk droe nyoe, bu na ipajoh, eungkot kadang tan. Inilah salah satu alasan pakon lôn uroe nyoe. Padahai reuncana lôn jameun, lôn teurimong aneuk yatim i dayah cuma 10 droe. Nyan 10 droe aneuk yatim peurtama, lôn jak mita keudroe nyoe di lôn jak-jak, meusti lagée lôn jak malam nyoe. Nyan lôn tanyong bak ureuëng gampông, na aneuk yatim di gampông nyoe? Watée nyan bak 2015, na aneuk yatim di gampông nyoe? Na, ramé Abia aneuk yatim nyoe. Neubi keu lôn saboh nyang tem jak beuet. Neuci tanyong soe nyang tem jak u Jeunieb. Ka geupeurumpok ngon lôn. Lôn santôn ala kadar ubena keumampuan lôn, lôn pakat ureuëng gampông, meunyo na beulanja bak lôn, lôn tamah bacut, lôn peurati, nyan lagée lôn jak bunoe kon, lôn jak lôn meu'ah desya, lôn ngieng saboh-saboh. Na nyang ikheun lé até lôn, nyoe jih item beuet. Lôn peugah bak Teungku Keuchik ataupun bak ketua pemuda, neutulông tanyong that bak sinyak bajée nyan, item seutôt lôn jih. Item jih tinggai sajan lôn. Kon lôn beda-beda aneuk yatim. Aneuk yatim sama mandum. Ilôn teungoh lôn mita aneuk yatim nyang tem jak beuet. Nyang laén teutap yatim cit, teutap tabantu. Teutapi nyang tem jak beuet, lôn keuneuk peutimang leubeh. Bék treuk dua lhée uroe ka iplueng. Meunyo item, malam nyoe item seutôt lôn, malam nyoe lôn peuet moto lôn puwoe u Jeunieb. Asai ka geutik ka na idin bak ma, hana payah geujak intat. Pajan-pajan na mampu geujak saweue, geusaweue teulat-teulat untuk jeuet cit. Lôn cok lôn puwoe, hana ramé watée nyan. 2016 na aneuk yatim sajan lôn 10 droe. Nyang brat pikeran lôn nan beugét watée lôn bi bu hai pajoh eungkôt. Nyoe sering lôn peugah-peugah ata nyoe. Pakon hai tem pajoh eungkôt? Nyang peurtama hana teubiasa. Hana teubiasa ngon pajoh-pajoh eungkôt. Nyan di rumoh 'et na bu beuôk, geupéh putra nan asam-asam lé ma, pajoh. Ha, geucok asam nyang asam-asam boh limeng ataupun asam u lé ma, geuboh keu adék beuôk, geuboh keu jih bacut, pajoh. Nyan nyang na keumampuan. Watée tabi eungkôt, hana jitu'oh pajoh, kareuna hana biasa. Ka meuthon-thon hana jieu eungkôt model-model nyan. Lôn jak bloe eungkôt keudroe keudée, dua-dua ngon ureuëng inong lôn ngon bunda, jak mita eungkôt, lôn nyang peuthien, bunda pih alat. Insya Allah, meu'èn tingka eungkôt jeuet tapeuthien. Lôn jak beuet u dayah na padum-padum thon. Thon 92 lôn teubiet di Jeunieb, lôn jak u dayah Kuta Krueng, thon 94 lôn pinah keu Deumudi, 2015 lôn woe u gampông, mandum nan trép thon taduek dayah han jeuet tapeuthien eungkôt. Bangai keudeh. Eungkôt jeuet tapeuthien. Han lah, meuseu teukeudi eungkôt lagée nyoe beuntuk kan, nyoe lagée nyoe meuseu eungkôt panyang. Bukan bului kah, bak bului jideh. Nah, ka jeuet teungon tu kan. Nah. Nyoe lagèe nyoe keuh, han sampai roh dakoh tupat ngon ulèe. Na aneuk manyak lagèe nyoe tajok eungkôt. Nya, ulèe eungkôt lagèe nyoe kan. Meunoe ikoh. Ditangieng eungkôt kan, lhèe goe siki. Nyan jiwoe, hai kong peusieng eungkôt. Lôn peusieng keudroe, lôn tagun dua-dua, lôn ka masak, lôn yue tamong awak nyoe dalam, lôn idang, lôn pajoh bu ramé-ramé. Lôn duek, lôn reudeh, geuduek bunda deungon. Lôn kalon tadi pajoh bu, bu tok pajoh eungkôt, ipeuduek di sampéng. Lôn tanyong, "Neuk peugah na ka pajoh eungkôt?" Nego. Ieng roi. Anu bu biah na payah eungkôt. Hai kiban na payah eungkôt, ka hék tagun ka pajoh. Gèt. Lôn thoi-thoi lôn tanyong, gèt itu, pajoh that. Minggu ukeue nyan mantong lagèe thot, lôn peugah bak bunda, kadang han ék eungkôt nyan hai. Tabloe eungkôt laén, bloe eungkôt model laén, tagun model laén, hana pajoh. Geudong lôn paksa. Roh lôn thon pajoh. Idroe kubri gèt nyata kana. Hék, buku terakhir, teungoh tan. Ah, buka pikir kah ibi eungkôt di keudè. Hék, buku tagun hana ka pajoh, putra hawa. Ikli tu. Meu'ah biah beurayeuk, kon han lôn pajoh eungkôt ata ureueng droe Nabi. Alhamdulillah. Hai tarék rayeuk ka SMP, SMP kan manyak-manyak that. Idong peugah ba. Watèe lôn keuneuk pajoh eungkôt, watèe kamoe ngieng eungkôt, hawa-hawa meuneuk pajoh. Tapi hana kamoe teujeuet pajoh. Pakon? Nyang peutama, kamoe hana biasa pajoh eungkôt lagèe nyoe. Nyang keudua, teuingat lôn keu adék lôn, teuingat lôn keu mak lôn. Mak lôn, adék lôn, hantom ingin eungkôt lagèe nyoe. Meu'ah biah, bèk neupaksa lôn keu lôn pajoh, kareuna lôn han siat óh watèe lôn keuneuk ap eungkôt, teuingat lôn keu adék lôn di rumoh. Beukah langèt nyang kumoe iboh. Weueh lôn hana lôn teupat peugah. Barô lôn lakèe meu'ah, meu'ah beurayeuk that aneuk meutuwah. Hana lôn teupeue peurasaan awak kah lagèe nyan. 2 buleuen dong lagèe nyan keujadian. Tiep uroe lagèe nyan lôn rasakan. Rab seutreh lôn. Lôn kheun bak bunda nyoe, "Bunda, hase meunyoe gadoh tamoe tiep uroe, hase. Hase tapubuet teupeu. Man pakriban?" Lôn tanyong teuh bak ureueng-ureueng laén, "Kiban cara lôn peuseumiki keu awak nyoe deh?" Kon meunan gurèe. Nyoe 4 péng neujak bloe rantang, nyan meunyoe biet neuikuti peurasaan seutreh nyan treuk. Hanjeuet tapubuet teupeu lé. Gadoh meuneumong. Rhot seumangat teuh. Man pagi, geutanyoe buet luwah that, mantong panyang that keuneuk peubuet. Man kiban cara, nyoe 4 péng neujak bloe rantang, mulai singoh, cok bu pasoe lam rantang, neucok eungkôt pasoe lam rantang, ipajoh ngon hana ipajoh, hana taeu lé geutanyoe. Nyan mak keuhidupan aneuk yatim. Dan di antara aneuk-aneuk miet nyoe na nyang lagèe nyoe. Tanyoe hana tateupeue pakriban hi awaknyan. Hantom tajeungeuk u rumoh awaknyan, hantom tajak bak dapu awaknyan. I keuchik hana geujak ngieng, teungku imum hana geukalon. Paleng-paleng nyang na meurumpok, ka keuh meurumpok meunan. Soe di antara geutanyoe nyang na tajok eungkôt tiep seupôt keu aneuk yatim? Hana, Teungku. Bèk ilèe tapeugah mai hana tari, meumai tadi hana soe jok. Ramé ureueng peuduli keu aneuk yatim, meunyoe tari mai. Dan saboh göt, Teungku. Sabab tasayang teuma aneuk yatim na phala cit. Horot na phala, nyan ureueng inong nyang ka meuninggai lakoe, na aneuk yatim sajan, nyan ureueng inong nyan langsong jeuet keu fakir miskin. Adak méuh ubé-ubé raya bak jaroe, gobnyan geukira ureueng gasien. Pakon geukira gobnyan ureueng gasien padahai na hareuta geuh? Gasien. Adak kaya that, gobnyan geukira gasien kareuna hana lakoe. Nyang ka jeuet droe-droe nyang mantong na lakoe adak gasien kaya. Kiban? Tabandeng ngon ureueng hana lakoe. Neupiké lakoe nyan meuka bah meh. Jeuet tabloe saboh-saboh karang teupo. Sama ngon tabloe tameh bak punan, bak gelanggang. Hana, oh. Ureueng nyang na lakoe beugasien droeneuh kaya. Peue kaya? Na lakoe, na teungku-teungku nyan ju ilèe. Bèk takira droe teuhina. Nyoe lam kawan nyoe, nyoe rayeuk ukeue treuk na calon DPR lam kawan. Meukiban cara jeuet keu DPR, pane suara jih, mupèng itan ngon calon droe. Untuk lawét nyoe hana payah lé le-le that suara, hana peureulèe lé kaya untuk DPR. Nyang penting suara sép. Cara na bak droe. Nyoe lam kawan awak nyoe na DPR treuk. Na toke, tanyoe hana tadong na si ureueng. Watèe geujok lé Allah, tiba-tiba jih jeuet ureueng kaya. Man meunyoe na tasantôn lagèe nyoe, na tajok seudeukah lagèe nyoe, watèe kaya awak nyoe tingeut. Tingeut ikeunoe gampông. Peue tingeut? Lôn tireumpok seulamat. Hana kucu-mucu. Nyoe teuka umu 30 thôn rot, pikiran teuka panyang. Meunyoe na panyang umu mak, tameudoa beupanyang umu mak. Beupanyang umu ureueng syik inong nyang tinggai lawét nyoe sajan jih, nyang ka lheueh geupeulahara jih. Mak nyoe sama deungon jeuet ureueng tuha. Biasa até jeuet ureueng tuha, ureueng meupeunyakét, na peunyakét macam-macam. Watèe ka lheueh that peunyakét, icok imé rumoh sakét. Mak ibrat sakét, peureulèe péng puluhan juta untuk bloe ubat mak. Péng ijan, kiban icok keusimpulan, ipeubloe sabé apa? Awak nyoe ipeubloe sabé, imeukat sabé. Keu soe ipeubloe sabé? Keu ureueng kaya nyang han tem utang péng keu jih. Pajan ipiôh? Pungo ureueng nyan meusaboh rumoh ureueng ipiôh. Balah dendam. Nyan bèk neuhi, lôn nyan buet u lawét nyoe nyang teungoh kutangani uroe nyoe nyan. Lôn peugah, bèk kameukat nyan desya teuh. Abéh reuloh ureueng duek. Hana biak, lôn kumeukat kon kumeukat meudeh that. Target lôn saboh rumoh sagai. Rumoh teuh, rumoh nyan. Iban ma rumoh nyan, meunyo hana pungo awak nyan hana kupiôh. Pakon sakét that até ku. Kumé mo, kumé mak u rumoh sakét. Kulakèe mutang péng sijuta keuneuk bloe ubat ma ku. Hana geupeugah. Bah bicara ku. Bahaya aneuk miet nyoe, ileumèe nyan that. Soe peubeuet han, sikula hana, mak i han ék geuseumiké keu peundidikan jih. Na keuluwarga ayah hai, meuri wali dang-dang weuek pusaka. Lé geucok hareuta wali nyan geujak woe jalan droe. Model wali-wali wailon tu. Hai wali jalan neuraka. Hana geupeureumeun sapeue. Berbahaya mereka akan menjadi penjahat. Nyang agam-agam na kehidupan droe. Aneuk yatim watèe trok beungoh uroe raya. Ikalon aneuk gob bajèe cukup lagak-lagak. Ipatu meulampu meuretak-retak nyoe mantong galak ipakèk lampu, ipatu meulampu. Watèe ingieng bak ipatu gob u lampu, nyan teuh hana ingieng lé po ibu. Teungoh geutok-geutok u lampu teukeujot. Hana ijaweueb jih. Pakon hana ijaweueb? Hantom ieu bak nèk ikeue. Karena jih yatim hana pat ibloe. Hana soe bloe. Itanyoe tabloe ikan nyan keu aneuk. Awak nyoe iklik di rumoh. Ipeugah hai tem jak ikula lé. Ilôn mak hai bak beuet nan lé malèe ku. Ilôn nyan hana neubloe ikan nyan lôn hana kujak. Ngon peue keuneuk bloe teungku ngon ie mata. Di saat mereka merintih, nyang jeuet ipeugah tok bak mak, i mak hana geuteupeue peugah, nyang jeuet geugusuk dada. Akhirnya mandua klik ibu, sama-sama mo, ijih iklik ilakèe itangen, lé mak geuklik ingat keu keulakoe geuh, ingat keu ayah jih. Geupeugah, meunyoe nyang manyak-manyak jeuet geupeungeut mantong, neuh ka saba aneuk meutuwah, ayah tanyoe karab geuwoe. Meunyoe ka geuwoe ayah dan treuk geupuwoe itangen barô. Man ho geujak ayah ma, ka geujak meuranto. Ma ureueng nyoe likot moh gon bah, rot nan geujak. Nyan aneuk miet nyang hai geupuwoe ayah ka meuninggai. Ipatéh. Dub na treb geumeusulet ma. Hana neuseumiké lé droeneuh. Nyang bahwa lakoe geutanyoe nyang mantong na lakoe jeuet meuninggai eunteuk malam. Meunyoe eunteuk malam meuninggai lakoe, eunteuk malam laju yatim aneuk teuh. Meunyoe eunteuk malam meuninggai peurumoh, eunteuk malam laju aneuk geutanyoe jeuet keu aneuk beutôi. Kiban tahadapi aneuk meutuwah nyan. Maka beurlaku dalam dunia nyoe lagèe beurlaku bak gob. Dalam dunia nyoe na timbang rasa, na timbang balek. Kalau seandainya keadilan nyoe han teujadi dalam udeb geutanyoe, jangan salahkan ureueng kafé. Kafé memang ka salah. Lam Quran ka lheueh geupeugah, "Innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum liyusaddu an sabilillah." Hai syedara meutuwah, ci hijrah meubeutôi tiga kali nyoe. Nyoe pat na balai pengajian, nyoe pat na aneuk yatim. Ci hijrah meubereh tiga. Bèk gadoh tapeutimang peundapat bangai. Kiban peutimang peundapat bangai. Watèe yat até gasien lôn jameun, hana soe peureumeun. Preh, droeneuh kaya memang uroe nyoe beuh. Tapi aneuk cucoe droeneuh singoh gohlom teuntèe kaya. Ireumpok deuk lagèe deuk droeneuh jameun. Tanyoe dalam kubu, takalon aneuk tinoe donya deuk-deuk droe. Meulimpah weueh di dalam kubu. Aneuk hana soe peureumeun. Pakon? Karena tanyoe hana tapeureumeun aneuk gob. Peue nyang peureulèe tahijrah? Kafé geupeugah lé Allah, jangan pernah katakan kafé itu baik. Innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum liyusaddu an sabilillah. Kafé blah deh laôt, blah noe laôt. Saban cara jimike, jimeukutép-kutép péng, jimeuripèe-ripèe péng, jimeukumpol-kumpol péng. Até ka lheueh péng ho imé, yunfiqu amwalahum. Mereka memberi, membagi-bagikan uang kepada orang yang membutuhkan tanpa syarat, tanpa anggunan, dengan rencana mereka. ipeugah dibantu ureuëng. Nyang peubuet nyoe ibantu secara lahé, nyang secara batin dia ingin mengambil iman saudara-saudara geutanyoe. Liyusaddu an sabilillah, dia ingin menghancurkan agama Allah. Peue makna menghancurkan agama Allah? Mereka ingin menghilangkan rekam jejak Rasulullah. Mereka ingin menghilangkan tatanan kehidupan nyang ka lheueh geutanom lé Rasulullah. Mereka ingin mencabut rasa persaudaraan antar ureuëng Islam nyang ka lheueh geutanamkan lé Rasulullah, nyang ka lheueh geupeurunoe lé Rasulullah. Nabi ka lheueh neukheun, "Al-Islamu kal jasadil wahid," ureuëng Islam lagée saboh tuboh. Ngon gara-gara trok péng kaphé lam gampông, uroe nyoe ureuëng gampông ka geumeuputoh-putoh syara. Meunyoe kon neukoh meunyoe lôn. Ka jiboh. Teukeudi droe hana beuh rumoh na geujak Teungku Imum ka jok beuh. Peugah meunan keu Teungku Imum tu. Hai tibang na jok meukeurok pih hana. Teungku Imum pih hana ka jok i keuchik. I keuchik pih geupeugah hana beuh. Igét geupreh jak jok beuh camat. I camat geupreh geujok lé bupati. Bupati geupreh geujok lé gubernur. Lé gubernur geupreh geujok lé Pak Jokowi. I Pak Jokowi lé Pak geupreh lé. Seubeutôi jih selesai masalah ngon tameutem-tem. Nyoe awak nyoe nyang muda-muda meunan cit tanyoe masyarakat. Até gata jok breueh keu aneuk miet nyoe mulai, ya. Pakon malam baroe pakon hana até, pakon malam nyoe tok até. Meunyoe tameutem-tem lagée nyoe cara selesai. 2000 sapo tameujok-jok péng keu keunoe ramé geutanyoe. Meurumpok péng keu 2 juta. Tabloe breueh ubé noe that, nyoe saboh that nyoe meunyoe na 70 ribée. Kadang simeutrok that, tacok breueh, tajak bagi keu awak nyoe cuma 20 droe. 20 boh that sagai peureulée. Kan jeuet tajok sibuleuen-sibuleuen sigoe. Coba wahai para pemuda, bangkitlah wahai aneuk muda, wahai gurée-gurée muda nyang ban woe gampông. Ci syedara meutuwah, gata nyang na majelis taklim, sampaikan teuntang infak untuk talawan keujahatan nyang jipeubuet lé ureuëng kafé. Geutanyoe yo-yo teuh, syedara tanyoe itamong lam kafé. Tapi watée trok syahadat nyang ka geulakée bantu, gadoh tapeugah-peugah hana. Ibeudôh kafé, kafé pih yue peugah hana. Ipeuleumah bak geutanyoe phé donya. Diilanya geutanyoe rata sagoe, lé ureuëng kaya yo keu gasien, geukira geutanyoe lé geumeuseudekah gasien, padahai Nabi ka lheueh geumeusumpah, "Wallah, demi Allah, ureuëng meuseudeukah han gasien." Geumeusumpah lom lé Rasulullah, "Demi Allah, ureuëng peumeu'ah desya syedara, ureuëng nyan han hina." Geumeusumpah lom lé Rasulullah, "Demi Allah, ureuëng nyang meugantung bak manusia nyang kon bak Allah, sampai ngon maté hana geureumpok bahagia." Kenapa? Karena hidupnya selalu kecewa. Lhée macam nyoe geumeusumpah lé Rasulullah. Maka lé geutanyoe beutateupeue, kafé nyan ijok bantuan keu geutanyoe. Ijak bagi-bagi péng simpan pinjam dalam gampông, péng rentenir, mandum masyarakat uroe nyoe lelah, mandum tanyoe uroe nyoe nyang muphom teuntang agama, tanyoe susah kiban cara tahadapi péng riba nyang wét-wét lam gampông. Tajak that ureuëng gasien, han tabi cok péng riba, nyang pat aneuk geudeuk. Nyoe retak-retak nyoe deuk ilakée bu, ilakée eungkot, meunyoe hana eungkot hana itém pajoh bu. Nyang na deuh péng sibak taeut nyoe. Geucok bu. Tapeugah tanyoe hareuem, ka beureh teupeu-teupeu ilôn nyan hareuem. Meunyoe bék kucok péng nyan, nyan haleue pat. Ilôn aneuk ku hai pajoh bu ipat rumoh. Hana tatamong peugah teungku, karena sosial ka maté. Reuloh tatanan Islam ngon sabab buet awaknyan, uroe nyoe lam gampông gotong royong han udeb lé.